mulia bersama orang-orang yang mulia, menyebut kalimah-kalimah thayyibah yang baik dan mulia, hampa tak bermakna, maka kita sebut namanya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pesan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laisa minna, tidak diperakui sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lam yarham saghirana, tidak sayang kepada yang kecil, walam ya'rif syarafa kabirina, tidak hormat kepada yang tua dan mulia, maka dia bukanlah umat Sayyidina wa Maulana wa Syafi'ina wa Zuhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka yang kita muliakan, dimuliakan Allah Subhanahu wa taala yang amat berhormat, Datuk Seri Haji Muhammad Sanusi bin Muhammad Nur, Menteri Besar Negeri Kedah Darul Aman. Yang berhormat Datuk Ustaz Muhammad Azam bin Abdul Samad, Exco Pendidikan Agama, Komunikasi dan Penerangan Negeri Kedah. Yang berhormat ahli-ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Kedah. Yang berbahagia Datuk Dr. Nazman bin Mustafa, Timbalan Setiausaha Kerajaan Negeri Kedah. Yang berbahagia Datuk Muhammad Fauzi bin Mustafa, Timbalan Setiausaha Kerajaan Negeri Kedah. Yang berhormat ahli-ahli Dewan Undangan Negeri Kedah dan ahli parlimen. Yang dihormati Ustaz oh ini nama saya sendiri, guru kita semua, sahibul fadilah Al-Mukarram Al-Ustaz Azhar Idrus hafizahullah, matta'ana Allah bituli umurihi wa bihusni adabihi wa lutfihi, dan ahli parlimen, dan semua tuan-tuan guru, para asatis yang berhadir. Yang berbahagia datuk-datuk, tuan-tuan, puan-puan, pegawai-pegawai daerah, ketua-ketua jabatan negeri dan persekutuan, semua yang berhadir ini, hadirin hadirat, muslimin muslimat, semua yang datang, semua yang hadir, insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kedah berselawat. Salawat ada 3 sebagaimana dinyatakan Allah Ta'ala dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Salawat yang pertama innallaha, salawat Allah. Salawat yang kedua wa malaikatahu, salawat malaikat. Salawat yang ketiga ya ayyuhalladzina amanu, salawat orang beriman. Allah berselawat, malaikat berselawat, orang beriman berselawat. Apa beza antara ketiganya? Salawatullah rahmatuh, salawat Allah maknanya adalah rahmat Allah untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah makna hadis, illa ayyataghammadani Allahu birahmatih, Allah mencurahkan rahmatnya untuk saya, untuk aku, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian makna salawat malaikat, wa malaikatahu, malaikat bersalawat, maknanya al-istighfar, malaikat memintakan ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Makna ini muskil. Kenapa malaikat memintakan ampun kepada Allah untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, padahal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maksum, dia tiada berdosa. Wallahu ya'simuka minan nas. Bagaimana malaikat memintakan ampun padahal Nabi tak ada dosa sedikit pun? Disitulah ulama membahaskan, sesungguhnya malaikat memintakan ampun untuk Nabi Muhammad bukan kerana Nabi Muhammad ada dosa, tetapi karena malaikat menghadap Allah dengan menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Izzalamu anfusahum, kalau ada manusia yang berdosa, berzina, maaf, minum khamar, berjudi, melakukan maksiat, jauh daripada taat, izzalamu anfusahum ja'uka, mereka datang kepadamu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fastaghfirullah, lalu kemudian mereka minta ampun kepada Allah, wastaghfara lahumur rasul, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memohonkan ampun untuk mereka, lawajadullaha tawwabar rahima, pastilah mereka akan mendapati Allah mengampunkan segala dosa-dosa mereka. Bukankah Allah Maha Kuasa untuk mengampunkan dosa kita?
Tapi kenapa mesti datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Karena kedudukan yang amat sangat tinggi dan mulia. Itulah kenapa malaikat memintakan ampun, bukan kerana Nabi Muhammad ada dosa, tapi kerana mereka ingin mendapatkan kemuliaan dengan menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian salawat orang beriman. Kami tahu cara mengucapkan salam kepada engkau ya Rasulullah. Wasallimu, ucapkan salam. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Habiballah. Assalamu alayka ya Nabi Allah. Assalamu alayka ya Safwatallah. Assalamu alayka ya khaira khalqillah. Assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tapi bagaimana kami mengucapkan selawat kepada engkau? Nabi SAW mengajarkan selawat yang paling pendek. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Selawat Ibrahimiyah yang juga disebutkan dalam hadis Nabi Muhammad SAW. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Allahumma barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Lalu kemudian begitulah 3 salawat. Salawat dari Allah, rahmat. Salawat dari malaikat, memintakan ampun kepada Allah kerana ingin mendapatkan kedudukan yang tinggi di hadapan Allah dengan menyebutkan nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dari orang beriman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Orang-orang yang jahil mengatakan itulah Nabi engkau, dia memerlukan doa dari engkau. Itulah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia berhajat kepada doa engkau. Sesungguhnya kita berselawat bukan untuk Nabi Muhammad, sebab sebelum kita lahir Nabi sudah mulia. Kita berselawat bukan untuk dia, kita berselawat untuk kita sendiri. Man shalla alayya salatan, siapa yang berselawat kepadaku 1 kali sahaja, sallallahu alaihi biha asyara, Allah balas 10 kebaikan. Wa huttat anhu asyara sayyiat, dihapuskan 10 dosa kesalahan. Wa rufi'at lahu asyara darajat, diangkat 10 darjah tingkatan kemuliaan. Saya menyangka, saya berselawat, saya merasa dengan selawat Allah angkat darjah saya, Allah tinggikan di antara tangga-tangga kemuliaan. Saya merasa saya ditinggikan Allah. Rupa-rupanya malam ini saya berhadapan dengan orang-orang yang ahli berselawat. Kedudukan mereka lebih tinggi lagi daripada saya. Siapa mereka? Inilah yang ada di atas kita. Mereka ini tinggi kerana selawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kalau ada orang yang tinggi kerana hartanya, harta hilang, dia akan jatuh. Kalau ada orang tinggi kerana kuasanya, kuasa binasa, dia akan musnah. Tapi kalau ada orang tinggi kerana selawat, maka selawat kekal, selawat abadi. Kenapa? Karena yang membuat dia tinggi adalah Nabi Muhammad SAW. Dan Nabi tidak akan pernah jatuh, kerana yang membuat dia tinggi adalah kerana cinta Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datang seorang menjumpai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, berapa aku jadikan salawatku untukmu?" Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Buatlah sebanyak-banyakmu." Bagaimana kalau ar-rubu'u, 1/4 dari hari itu saya jadikan salawat untukmu? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "In zitta ala dhalik khairul laka." Kalau engkau tambah daripada itu lebih baik bagimu. Bagaimana kalau saya jadikan as-sulusu, 1/3 hari saya isinya salawat? In zitta ala dhalik khairul laka. Kalau engkau tambah lebih daripada itu lebih baik bagimu. Bagaimana kalau saya tambah lagi an-nisfu, 1/2 hari saya itu isinya berselawat? In zitta ala dhalik khairul laka. Kalau engkau tambah lebih baik lagi daripada itu. Bagaimana kalau saya jadikan semua hari-hari saya itu siang dan malam isinya adalah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bagaimana kalau saya jadikan semua hari-hari, malam, siang, pagi, petang, semuanya saya jadikan isinya adalah salawat kepada engkau? Apa kata Nabi SAW? Udhiba hammuka wa yughfar laka dhambuka. Segala kesusahanmu, segala kesempitan hidupmu, segala kepayahanmu, maka Allah lapangkan hatimu, Allah mudahkan urusanmu. Wa yughfar laka dhambuka, dan Allah ampunkan segala silap salah
dan dosa-dosamu. Amalan utama adalah berselawat. Kalau ada orang yang salat lalu kemudian dia tidak berselawat, maka menurut mazhab Syafi'i batallah salatnya, karena salah satu daripada rukun salat adalah mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Di akhir salat kita menyerahkan 4 kepada Allah. At-tahiyyatul segala penghormatan, mubarakatul segala keberkahan, salawatul segala doa-doa, thayyibatul semua yang baik, lillah semuanya milik Engkau ya Allah. Selepas itu kita mengucapkan salam, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Selepas itu kita mengucapkan salam kepada para malaikat, kepada semua muslimin muslimat, wassalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Selepas itu kita mentajdid, memperbaharui syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan Rasulullah. Selepas itu ada orang yang mengucapkan salam, maka batallah salatnya. Dia mesti mengucapkan, wajib dia ucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sebelum berdoa kita berselawat, ditutup doa kita berselawat, di pangkal doa kita buka alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Lalu ada orang yang berhujjah, bukankah kunut subuh tidak diawali dengan salawat? Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina bi rahmatika syarra ma qadait. Tak ada salawat di awalnya. Betul. Kalau kita tidak buka dengan salawat, kita tetap tutup dengan salawat. Nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Sebab doa yang tidak diawali dengan salawat atau tidak ada salawat sama sekali, maka doa-doa itu tergantung antara langit dan bumi, tidak disampaikan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Itulah kenapa kita tak pernah henti bersalawat. Seorang muazzin sebelum mengumandangkan azan, dia mengatakan innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kenapa orang yang sebelum azan itu mengumandangkan ayat wasallimu taslima? Karena ia ingin mengingatkan kepada semua yang mendengarkan seruan azan, ketika nama Nabi Muhammad SAW disebutkan dalam azan, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, maka pada saat itu siapapun yang sedang sibuk dengan dunia, maka dia berhenti dan mengatakan, menjawab seruan azan, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dan berselawat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Malaikat Jibril, Nabi Muhammad SAW, orang yang tidak berdosa, induk dari segala nabi dan rasul, dan Sayyidul Malaikah Jibril alaihissalam, yang tiada berdosa, tidak ada maksiat, tidak melawan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. La ya'sunallah, mereka tidak pernah berbuat maksiat kepada Allah tarfata ainin, walau sekedip mata. Maka ketika itu Nabi Muhammad SAW mengatakan amin. Selepas itu Nabi mengatakan amin. Selepas itu 3 kali Nabi mengatakan amin. Sahabat bertanya, kenapa engkau mengatakan amin? Kami tiada mendengar siapapun yang berdoa ya Rasulullah. Kata Nabi SAW, manakala mimbar Nabi ada 3 aras. Yang pertama Nabi katakan amin, yang kedua Nabi katakan amin, yang ketiga Nabi katakan amin. Manakala saya tadi naik kepada aras yang pertama, maka Nabi mengatakan, Jibril mengucapkan doa, bu'adan liman adraka Ramadan falam yughfarlah. Celaka orang yang berjumpa dengan Ramadan tapi dosanya tidak diampunkan. Maka malaikat Jibril mendoakan kepada Allah, dan Nabi Muhammad SAW, inilah doa yang paling makbul, karena yang berdoa adalah Jibril dan yang mengaminkan adalah Nabi. Amin, kata Nabi Muhammad SAW. Manakala Nabi naik kepada tangga yang kedua, Nabi lagi mengatakan amin. Nabi Jibril berdoa, bu'adan liman dzukirta walam yusalli alaika. Celaka orang yang ketika namamu disebut dia tidak berselawat kepadamu. Maka ketika itu Nabi mengatakan amin. Orang yang tidak berselawat, dia adalah abtar, orang yang terputus. Orang yang tidak berselawat,
Dia adalah Abu Khal, orang yang paling bakhil, orang yang tidak berselawat. Bu'adan, jauh dari rahman Allah. Itulah kenapa muazzin Bilal mengingatkan, sallu alaihi wa sallimu taslima. Apa kata Al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti? Kalau orang tidak menjawab seruan azan, dikhawatirkan dia akan mati dalam keadaan su'ul khatimah. Maka kita tetap menjawab apa kata muazzin, asyhadu an la ilaha illallah, kita jawab asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, kita jawab asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ditambah dengan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, ditutup dengan doa wasilah. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tammah wassalatil qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatil 'aliyatar rafi'ah wa ba'athu Allahumma maqaman mahmudan alladhi wa'adtah. Satu riwayat menyebutkan wa'adtah, di riwayat lain ditambahkan innaka la tukhliful mi'ad. Apa kata Nabi SAW? Wajabat lahu syafa'ati yaumal qiyamah. Siapa yang melakukan itu, wajiblah dia mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika orang bersalawat, Nabi sallallahu alaihi wasallam menjanjikan aqrabu majlisan. Ketika Nabi naik kepada tangga yang ketiga, Nabi mengatakan amin. Apa yang engkau dengar ya Rasulullah? Bu'dan liman adraka walidahul kibara. Celaka orang yang berjumpa dengan ayahnya, dengan ibunya, mereka sama-sama tua. Walam yudrik, tapi dia tidak mendapatkan surga. Bu'dan liman adraka walidahul kibara ahaduhuma aw kilahuma falam yudkhilahul jannah. Berjumpa dia dengan ibunya sampai usia tua, bersua dengan ayahnya sampai lanjut usia, tapi tidak membuatnya masuk surga karena dia menderhaka. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, amin, kabulkan doamu ya Allah, kabulkan doa orang ini ya Allah. Inilah doa yang paling makbul, dipanjatkan, didoakan, diucapkan, dilafazkan oleh makhluk yang tidak berdosa, Jibril alaihissalam, diaminkan oleh makhluk yang tidak berdosa, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah mengapa kita selalu bila namanya disebut mengatakan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Memanjatkan salawat, karena salawatlah yang membuat dia berada dalam kekuatan. Ketika hati kita sedang susah, ketika hidup kita sedang sempit, tak ada tempat mengadu, maka tempat mengadu kita adalah Allah, dengan menyebut makhluk terkasih, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Siapa orang yang paling dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bukan orang yang kaya, bukan orang yang berkuasa. Orang yang paling dekat dengan Nabi adalah aqrabu majlisan, orang yang paling dekat majlisnya dengan Nabi. Aktsaruhum salatan, orang yang paling banyak salawatnya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah mengapa kita ajarkan anak-anak kita. Seorang ibu mengajarkan anaknya, bila engkau, anakmu, cucumu, istrimu, jiranmu demam, sakit, membacakan selawat ke air, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ternyata air makhluk Allah, dia hidup. Bila dia hidup ada respon, maka dibacakan selawat. Molekul-molekul cahaya yang mereka research, bukan orang Islam tapi orang Jepun, mereka lah yang melihat cahaya itu, lalu mereka menulis buku The Miracle of Water, karena bagian daripada selawat adalah doa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Doa-doa memberikan pengaruh kepada air, dan badan kita ini isinya darah, darah juga adalah air. Di dalam kepala kita ini ada air, di dalam badan kita ada air. Maka bila kita berselawat, maka dia pun memberikan kekuatan. Allah yang memberikan kekuatan melalui selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika kita sampai di hadapan makam Rasulullah, mudah-mudahan panjang umur, sehat badan, dibagikan Allah kita rezeki, kita boleh mengucapkan salam di hadapan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abdullah ibn Umar, anak Umar bin Khattab, bila dia kembali daripada musafir, dia tidak balik ke rumah, dia tidak jumpai istrinya, dia tidak datangi anaknya, tapi dia datang kepada makam kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia ucapkan assalamu alayka ya Rasulullah. Kita di negeri Melayu, jauh dari Makkah Al-Mukarramah, jauh dari Madinah Al-Munawwarah, tapi salawat kita dekat. Sebab manakala kita bersalawat, inna salatakum ma'rudatun alayya, salawat kamu dibawa kepadaku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Nabi bukan setakat hanya mendengar,
Mereka tidak hanya setakat sami'na wa ata'na, mereka berfikir. Mereka adalah orang-orang yang punya akal dan fikiran, dan mereka tidak takut. Mereka bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kaifa salatuna ma'rudatun 'alaika wa qad arimta?" Bagaimana mungkin selawat kami sampai kepadamu ya Rasulullah? Wa qad arimta, engkau sudah mati, engkau sudah masuk dalam tanah, engkau sudah hancur berkeping. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Innallaha harramal arda ajsadal anbiya." Allah mengharamkan tanah memakan jasad para nabi. Sampai hari ini orang Islam percaya bahwa jasad nabi tidak dimakan cacing tanah. Dari mana orang Islam percaya? Apakah iman itu hanya setakat mendengar? Berapa banyak kubur-kubur penghafal Quran, tuan-tuan guru, alim ulama, wali-wali Allah, ketika digali kuburnya jasadnya tidak hancur. Kalau pewaris nabi, al-ulama warasatul anbiya, tidak dimakan cacing tanah. Kalau penghafal ayat Al-Quran yang dibawa Nabi tidak dimakan cacing tanah, apatah lagi Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada orang yang tidak percaya bahwa jasad Nabi tidak dimakan tanah, dia lebih buruk daripada Yahudi. Kenapa? Karena pada masa Sultan Nuruddin Zangki, suatu malam dia bermimpi berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian Rasulullah memberitahu bahwa ada orang yang akan mencuri jasadku. Ada makhluk manusia yang akan menggali tanah dan dia akan mengambil jasadku. Maka Sultan Nuruddin Zangki memerintahkan kepada tenteranya untuk memeriksa, cek, tengok semua rumah-rumah yang ada di persekitaran Masjid Nabawi. Lalu kemudian mereka menemukan ada satu rumah, dalam rumah itu ada lubang tanah, dan manakala lubang tanah itu mereka masuki mengarah kepada makam kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rupa-rupanya ada orang Yahudi yang pura-pura masuk Islam. Dia masuk ke kota suci Madinah. Selepas itu dia menyewa rumah. Dari bilik itu dia ingin mencuri jasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa maknanya? Orang Yahudi sekalipun, musuh Allah, musuh Rasulullah, mereka percaya bahwa jasad Nabi tidak dimakan cacing tanah. Maka Nuruddin Zangki lah orang yang pertama menanamkan busi timah ke dalam keliling makam kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitulah Allah menjaga. Wallahu ya'simuka minan nas. Allah menjaga engkau dari manusia. Bukan setakat hanya ketika dia hidup, bukan semasa hayat di kandung badan. Selepas dia meninggal dunia pun jasadnya tetap dijaga Allah subhanahu wa ta'ala. Maka kita bersolawat supaya kita juga dijaga, hati kita dijaga, mata kita dijaga, fikiran kita dijaga. Selawat tidak hanya selawat yang ma'thur, selawat tidak hanya yang ada dalam Sahih Al-Bukhari, Sahih Muslim. Kita memanjatkan selawat-selawat yang selalu kita lantunkan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Selawat ini tak ada dalam Quran, selawat ini tak ada dalam Sahih Bukhari, selawat ini tidak ada dalam Muslim. Apakah kalau selawat itu tidak ada dalam Quran, tidak ada dalam Sahih, tidak ada dalam Sunan, lalu selawat itu tidak diterima Allah subhanahu wa ta'ala? Selawat adalah bagian daripada doa. Maka doa boleh dibuat selama dia tidak bercanggah dengan Quran dan Sunnah. Suatu ketika sahabat Nabi salat. Ketika dia sedang salat, dia bangkit daripada ruku, Sami Allahu liman hamidah. Lalu kemudian dia membaca doa, Alhamdulillah hamdan tayyiban katsiran mubarakan fih. Nabi tak pernah ajarkan doa ini. Doa yang diajarkan Nabi, Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Riwayat kedua, Allahumma Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Riwayat yang ketiga, Rabbana walakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Tidak ada riwayat Nabi mengajarkan Alhamdulillah hamdan tayyiban katsiran mubarakan fih. Selepas sembahyang Nabi bertanya, siapa yang membaca doa yang tak pernah aku ajarkan, yang tak pernah aku bacakan, yang tak pernah aku amalkan? Sahabat Nabi menjawab, ana, saya yang membaca doa itu ya Rasulullah. Apa jawab Nabi? Futihat abu-abu sama, terbuka pintu-pintu langit. Malaikat berlomba ingin mencatat doa yang sedang engkau baca. Malaikat berlomba, yabtadirun, mereka saling berlomba ingin memberikan rahmat dengan doa yang engkau baca.
Lalu kemudian Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab Fathul Bari Syarah Sahih Al-Bukhari mengatakan, jawazu ihdatsiz dzikri, boleh membuat zikir, boleh membuat doa fi shalah, di dalam salat, bukan selepas salat, bukan di luar salat. Jawazu ihdatsiz dzikri, boleh membuat zikir fi shalah, di dalam salat, malam yukhalif bil ma'thur, selama tidak bertentangan dengan ma'thur, selama tidak bercanggah dengan Al-Quran dan Sunnah. Itulah dalil para ulama membuat selawat. Ada selawat yang kita baca selepas salat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Itu adalah salawat yang di dalamnya ada doa. Ada orang yang bersalawat, tanhallu bihil uqadu, terbuka segala simpul kesusahan, wa tamfariju bihil kurabu, terlepas dari segala kepayahan, kesulitan hidup, wa tuqda bihil hawaiju, terlaksana semua hajat-hajat, wa tunalu bihil raghaibu, dan semua keinginan diterima dengan selamat. Disebut dengan salawat nariyah, nar, api. Sebagaimana cepatnya api membakar, begitulah cepatnya salawat itu. Ada seorang lelaki, setengah badannya lumpuh, dia tak dapat lagi berbuat apa-apa, dia hanya boleh menulis dengan sebelah tangannya. Dan kemudian dia menuliskan bait-bait syair. Syair yang dia tulis adalah salawat yang selalu kita lantunkan, yang selalu kita lafazkan di tengah kerinduan, kesusahan, kepayahan kita dalam hidup. Lalu kita pun membacakan salawat. Maula menuliskan salawat itu, dia pun tertidur. Dalam tidurnya dia menengok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memakaikan kain burdah. Kain itu dia pakai. Selepas itu dia terjaga dari tidurnya, dia sihat daripada sakit lumpuhnya. Maka disebutlah salawat itu dengan salawat burdah, karena burdah kain yang dipakaikan oleh Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia bagian daripada salawat, dia bagian daripada doa. Maka ada salawat-salawat. Suatu ketika Imam Syafi'i dilihat oleh muridnya duduk di singgasana kerusi daripada emas, bertahtakan batu permata yang mulia. Lalu mereka bertanya kepada Imam Syafi'i, wahai Imam Syafi'i, wahai Imam Muhammad bin Idris, wahai Nasirah Sunnah, engkau penolong sunnah, apa amal engkau, apa ibadah engkau, sehingga Allah mendudukkan engkau di atas kerusi emas dengan batu permata yang indah? Apa kata Imam Syafi'i? Itu karena solat yang aku tuliskan dalam kitab Ar-Risalah, kitab usul fiqh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama dzakar dzakirun wa ghafala an dzikrikal ghafilun. Aku berselawat kepada engkau sebanyak selawat orang yang ingat. Aku berselawat kepada engkau sebanyak selawat orang yang lalai. Aku ucapkan selawat kepada engkau sebanyak orang yang teringat. Dan aku ucapkan selawat kepada engkau tak terhitung, tak terhingga sebanyak orang yang lalai daripada berselawat kepada engkau. Selawat itu tak ada dalam kitab, selawat itu tak ada dalam hadis sahih. Selawat itu dibuat oleh Imam Syafi'i. Itu semata adalah kerana ia bagian daripada doa, dan doa itu tidak bercanggah dengan Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Salawat adalah bagian dari tawassul kita, mengamalkan firman Allah, ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman, ittaqullah, takutlah kepada Allah, wabtaghu ilaihil wasilah, carilah wasilah. Tidak ada wasilah yang paling kuat, tidak ada wasilah yang paling hebat, tidak ada wasilah yang paling mulia selain daripada berwasilah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada orang yang mengatakan boleh berwasilah kepada Nabi semasa dia hidup, sekarang dia sudah meninggal dunia, maka dia berarti menyamakan kematian Nabi Muhammad dengan kematian haiwan, dengan kematian makhluk lain. Sedangkan orang yang mati syahid pun kita tak boleh sebut dia mati. Apa kata Allah? Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Jangan kamu katakan orang yang mati syahid itu mati. Maka kata Imam Malik bin Anas, tak boleh kita mengatakan Nabi Muhammad itu mati. Kenapa? Karena kalau orang yang mati syahid
kita tak boleh sebut mati, apalagi sayyidus syuhada, apalagi sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia tidak mati, dia hanya berpindah dari alam dunia ke alam barzakh, dan alam dia adalah alam khassah, yang khas, yang khusus. Dia boleh menjawab salam, dia boleh membalas doa. Maka kehidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah kehidupan barzakh yang istimewa. Begitu kata Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Hasani Al-Maliki dalam kitab Mafahim Yajib an Tusahhah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Adam alaihi salam, Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ilyasa, Zakaria, Musa, Yahya, Isa, barulah sampai kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ketika Nabi Adam berdoa kepada Allah, doa yang paling tua yang selalu kita baca dalam sembahyang, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itu yang ada dalam Quran. Tapi dalam hadis, apa kata Nabi? Nabi Adam berdoa, Allahumma inni atawassalu ilaika bihaqqi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, aku berdoa kepada Engkau berkat kemuliaan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah bertanya kepada Nabi Adam. Allah bertanya bukan karena Allah tak tahu, Allah Maha tahu. Allah bertanya karena Allah ingin bagi tahu kepada sesiapa saja yang tak tahu dan tidak mahu tahu. Nabi Adam alaihi salam menyebut nama Muhammad. Lalu kemudian Allah bertanya, "Ya Adam, wahai Adam, dari mana engkau tahu Muhammad?" Adam menjawab, "Lamma khalaqtani, ketika engkau menciptakan aku, nafakhtu fihi ruhi, kau tiupkan ruh ke dalam badanku, rafa'tu ra'si, aku angkat kepala aku. Manakala aku mengangkat kepalaku, aku tengok di tiang-tiang arasy ada nama yang bersanding dengan namamu. Di samping nama Allah ada nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku tak tahu siapa dia, tapi aku yakin nama dia bersanding dengan nama engkau. Pastilah kedudukan dia mulia. Maka aku bertawassul kepada engkau dengan nama yang mulia itu. Atawassalu ilaika bihaqqi Muhammad. Aku memohon kepada engkau ya Allah dengan kemuliaan Muhammad, antaghfirali, ampunkanlah segala dosa-dosaku. Dosa Nabi Adam dikabulkan Allah kerana menyebut nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belum lagi ada orangnya, belum lagi ada darahnya, belum lagi ada dagingnya. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abi Manaf bin Qusay, keturunan daripada Adnan, cucu cicit daripada Ismail, anak kandung daripada Ibrahim alaihissalam. Abdullah belum ada, Abdul Muttalib belum ada, Hashim belum ada, Abi Manaf belum ada, Qusay belum ada, Adnan belum ada, Ismail belum ada, Ibrahim belum ada. Tapi Adam sudah menyebut nama dia. Apa maknanya? Kalau belum ada boleh disebut namanya, apalagi kalau dia sudah ada. Orang-orang Yahudi, mereka berperang melawan Bani Ghatafan. Ketika mereka melawan Bani Ghatafan, apa kata mereka memohon kepada Allah? Ya Allah, tolong kami, kami percaya kepada Musa, tolong kami supaya kami menang melawan Bani Ghatafan. Natawassalu ilaika binabiyikal mursal, kami bertawassul kepada engkau dengan nabi yang engkau utus di akhir zaman supaya menangkan kami. Itulah yang diceritakan dalam Al-Quran. Wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru. Sebelum dia datang, sebelum dia lahir, sebelum datang ke Madinah, mereka sudah minta kemenangan kepada Allah dengan menyebut nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walamma ja'ahum ma arafu, tapi manakala dia datang, yang ditunggu sudah datang, yang dinanti telah tiba, kafaru bih, mereka kafir, mereka ingkar, mereka tak percaya. Kenapa Yahudi tak percaya? Sebab mereka menunggu Nabi keturunan daripada Ishak, sedangkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi keturunan daripada Ismail. Mereka tidak menerima hanya karena berbeza ibunya, sama-sama anak Ibrahim. Mereka tidak mahu terima karena ibu Ishak adalah Sarah, sedangkan ibu Ismail adalah Hajar. Mereka tidak terima karena mereka ingin Nabi yang diutus itu adalah keturunan daripada Ishak. Sedangkan kita orang Melayu, kita tidak
Pikirkan dia keturunan siapa, kita terima dia. Walaupun kita bukan orang Arab, kita bukan orang Quraisy, manakala para ulama datang, kita bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Apa kata orang Yahudi? Kami percaya kepada Allah, kami cintakan Allah. Apa kata Nasrani? Kami percaya Allah, kami cintakan Allah, tapi kami tidak mahu percaya kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turun ayat, qul, katakan, in kuntum tuhibbunallah, kalau kamu cinta kepada Allah, fattabi'uni, ikutlah aku. Satu-satunya jalan adalah jalan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beruntung kita, sebab nenek moyang kita, manakala ulama-ulama datang, pewaris para nabi tiba, mereka semua bersyahadat, raja-raja bersyahadat. Apa kata Abdul Rahman Ibn Khaldun, seorang sosiolog muslim? Kata Abdul Rahman Ibn Khaldun, ar-ra'iyah ala dini mulukihim, rakyat-rakyat mengikut agama raja-rajanya, mengikut agama ulil amrinya. Kalau ulil amri cinta kepada ulama, kalau ulil amri cinta kepada Islam, fa insyaallah masyarakatnya, rakyatnya. Itulah kenapa kita berdoa kepada Allah, natawassalu ilaika, kami bertawassul kepada engkau ya Allah, dengan menyebut nama Nabi Muhammad, antarzuqana imaman adila, berikanlah kami pemimpin yang adil, yang takut kepada engkau. La tusallit alaina, jangan hukum kami, bidzunubina, kerana dosa-dosa kami. La tusallit, jangan kau berikan kuasa, bidzunubina, kerana maksiat kami. Man la yakhafuka, orang yang tidak takut kepada engkau, wala yarhamuna, dan orang yang tidak sayang kepada kami. Ada orang yang tak kenal Allah tapi sayang kepada rakyat. Ada orang yang tak tahu Tuhan tapi dia masih sayang. Tapi bila sudah tidak mengenal Allah, tak ada rasa kasih sayang, maka sempurnalah kejahatan, kemaksiatan. Dan Allah mengirim Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ketika Islam datang, dia mengharamkan kezaliman, dia mengharamkan kezaliman. Amerika datang menjajah Indian, apa yang terjadi? Mereka boleh menguasai India. Orang putih datang menguasai Australia, aborigin boleh dikuasai. Tapi sesiapa pun yang datang ke negeri Melayu, mereka tidak boleh menguasai. Kenapa? Kerana orang Melayu berprinsip boleh putih mata, boleh putih tulang, tapi jangan sampai kami mati dalam keadaan tidak mati dalam keadaan syahadat. Maka Melayu adalah Islam. Melayu tanpa Islam, maka hilanglah me-nya, tinggal layunya saja lagi. Maka kita mulia kerana Islam. Dulu bangsa-bangsa kita mulia, tapi kemudian ketika kematian datang, mereka tak lagi mulia, mereka tak lagi dikenang. Harimau mati meninggalkan belang, gajah mati meninggalkan gading, manusia mati meninggalkan masjid, meninggalkan kerajaan, meninggalkan kekuasaan yang dipakai untuk menolong agama Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang membuat negeri-negeri Melayu merdeka dari segala penjajahan. Bulan Ogos adalah bulan untuk mengenang para ulama. Tanah yang kita pijak adalah darah para syuhada. Bumi yang kita lalui adalah kain kafan mereka. Orang-orang yang tak takut, mereka hanya takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Amalan utama mereka adalah solawat. Amalan mereka adalah bersolawat. Solawat itu membangkitkan keberanian. Solawat itu membangkitkan rasa perjuangan. Solawat itu yang membuat mereka menjerit berteriak Allahu Akbar, sehingga siapapun yang menjajah akan meninggalkan negeri-negeri Islam. Karena mereka tidak pernah takut dengan siapapun dan dengan apapun. Mussolini dari Itali menangkap Umar Mukhtar. Mussolini ada rasa heran di hatinya. Kenapa Umar Mukhtar yang hanya naik kuda, bersenjata sederhana, tapi dia tak pernah takut melawan Mussolini? Tentera Itali menangkap Umar Mukhtar. Lalu kemudian ketika Umar Mukhtar ditanya, kenapa engkau tidak takut terhadap kami? Kami negeri yang maju, kami datang dari Europe, kami datang dari Itali. Apa kata Umar Mukhtar? Kerana Tuhan kami menyuruh kami berjuang. Menang atau kalah itu bukan urusan kami. Iskariman au mut syahidan,
hidup mulia atau mati syahid. Dimanapun kami akan mati. Ainama takunu yudrikkumul maut. Dimanapun kamu tidur pun kamu akan mati, makan pun kamu akan mati. Kalau sudah ditakdirkan Allah mati, di atas tempat tidur pun tetap akan mati. Lebih baik mati berperang daripada mati di atas tempat tidur. Begitulah prinsip orang Islam yang dikuatkan dengan solawat pagi, petang, siang dan malam. Solawat mengalir dalam darah, solawat dari tangkai jantung naik ke dalam kepala, dari kepala dia ke mata, dari mata dia ke telinga, dari telinga dia ke tangan, dari tangan dia ke kaki. Selawat yang masuk ke dalam darah, kaki orang beriman tak pernah takut untuk melangkah. Selawat yang masuk ke dalam tangan, tangan orang beriman tak pernah takut untuk melawan kezaliman. Ketika ada orang-orang yang di hatinya ada kecemasan, ada ketakutan, hilang dari keberanian. Keberanian kena harta. Selepas harta binasa, keberanian itu akan hilang. Rupa-rupanya tentara berani karena mereka dibayar dengan dolar. Tapi tentara Palestin mereka berani karena ada solawat di lisan mereka, solawat yang masuk ke dalam darah, solawat yang ada di mata mereka. Datang nur, cahaya kenabian. Doa yang diajarkan Nabi, Allahumma ja'al fi qalbi nura. Dalam hati ada cahaya. Setelah dari hati, wa fi sam'i nura, di telinga ada cahaya. Dari telinga, wa fi basari nura, di mata ada cahaya. Wa an yamini nura, sebelah kanan cahaya. Wa an yasari nura, sebelah kiri cahaya. Wa min amami nura, di hadapan cahaya. Wa min khalfi nura, belakang cahaya. Wa min fauqi nura, dari atas cahaya. Wa min tahti nura, dari bawah cahaya. Wa ja'alli nura, berikanlah aku cahaya. Cahaya itu tidak akan datang kepada orang yang melakukan maksiat. Apa kata Waqi'? Syakautu ila Waqi'in, kata Imam Syafi'i, syakautu ila Waqi'in, aku melapor kepada guruku Imam Waqi', su'a hifzi, hafazanku rosak, apa yang ada di kepalaku hilang. Fa arsyadani ila tarkil ma'asi, kata Imam Waqi', tinggalkan perbuatan maksiat. Li'annal ilma nurun, kerana ilmu adalah cahaya. Wa nurullahi la yuhda lil 'asi, cahaya Allah tidak akan diberikan kepada orang yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita ajarkan anak-anak kita, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Berselawat bukan setakat di ujung lidah, di tepi bibir. Berselawat, apa tanda orang cinta? Man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi. Kalau cinta banyak menyebutnya. Menyebutnya tak sama dengan menyebut nama orang lain. Menyebutnya dalam untayan ucapan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Apa tanda cinta? Memperjuangkan warisannya. Nabi tak ada meninggalkan kerusi dari emas, Nabi tak ada meninggalkan apapun. Yang dia tinggalkan adalah Al-Quran. Kita jaga Al-Quran. Anak-anak kita buat mereka menjadi para penghafaz Al-Quran. Kita masukkan mereka di pondok-pondok. Mereka di sana belajar Al-Quran, tahsin, qiraat hafs, qiraat warsh, qiraat qumbul, qiraat Ibn Kathir. Mereka membaca kitab tafsir Jalalain, Jalaluddin Al-Mahalli, Jalaluddin As-Suyuti. Mereka membaca tafsir Abul Fida Ismail Ibn Kathir. Mereka membaca tafsir Al-Quran Al-Kabir, tafsir yang ditulis oleh Imam Farruddin Ar-Razi, wafat tahun 606 Hijrah. Setelah mereka kita kenalkan dengan Al-Quran, mereka mesti kenal siapa yang membawa Al-Quran ini. Dibawa oleh Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diadakan musabaqah menulis biografi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang menang johannya bukan datang dari Mesir, bukan orang Makkah, bukan orang Madinah. Pemenangnya adalah orang bukan Quraisy, bukan orang Arab. Safiur Rahman Al-Mubarak Furi dari Muslim minority India. Kitab itu berjudul Ar-Rahiq Al-Makhtum. Kita beli buku ini, kita berikan kepada anak-anak kita. Mereka akan baca, mereka akan faham, mereka akan cinta. Dari faham itu membangkitkan kecintaan. Kita bacakan Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah yang ditulis oleh Imam Abu Isa Ibnu Saurah. Artinya lembut. Ala fil jasadi mut'ah, ketahuilah di dalam jasad ini ada segumpal, di dalam jasad ini ada segenggam. Idza salahat salahal jasadu kulluh, kalau segumpal itu baik maka yang lain ikut menjadi baik. Wa idza fasadat,
Kalau dia rosak, maka yang lain ikut menjadi rosak. Kita tanamkan cinta kepada Nabi, berselawat kepada anak-anak kita. Malam ini yang berselawat bukan hanya menteri besar, malam ini yang berselawat bukan hanya tuan-tuan guru, tapi yang berselawat adalah satu negeri, Kedah berselawat. Mudah-mudahan negeri Kedah dijaga Allah Subhanahu wa taala. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, dijauhkan dari malapetaka, bencana dan musibah kerana keutamaan, kemuliaan selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah agaknya yang dapat disampaikan oleh Al-Faqir. 60 menit dari mula pukul 10 kurang suku hingga sekarang pukul 11 kurang. Maka insya Allah apa yang disampaikan ini mengulang kaji, hafaz kaji kerana diulang, pasal jalan kerana dilalui. Mudah-mudahan dengan penjelasan salawat ini yang menyampaikan, yang memberi tazkirah, menasihati dirinya sendiri, dan bagi kaum muslimin muslimat disampaikan kepada sahabat, kawan, jiran, mudah-mudahan menjadi amal jariah buat kita bersama. Itulah yang boleh saya sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kesilapan. Mohon maaf atas segala kesilapan.